135, siendeken kari 1 ras 2. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku saren Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda erkebaktin i bas gerejanta enda ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benah kebaktinta mari dage sidehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu tanggal 3 Oktober 2021, pengkhotbah Pertua Bapa Osel Ginting, liturgi diaken Bapa Frans Tarigan, imam sekaligus warta jemaat Pertua Nande Leri Beru Tarigan, koordinator kebaktin diaken Bapa Yon Alberto Ginting, pemusik naras Bapa Klarina Ginting, kolektan kategorial Mamre, bage pe singalo-ngalo diaken Emeritus Bolang Frans Tarigan. Kerna kebaktin i bas minggu si lepas tanggal 26 September 2021, i bas kebaktin umum dilaki pulung 30 kalak, diberu 27 kalak, kerina 57 kalak, janah jumlah persembahan umum lit buena Rp684.000, bage pe persembahan ekstra guna Natal lit buena Rp399.000. Kerna kebaktin anak KAKR, dilaki pulung 19 kalak, diberu 17 kalak, bage pe dipersada jumlahna 36 kalak, bage pe jumlah persembahenna lit buena Rp146.000. Kerna kegiatan PJJ, PJJ sektor Rabu, i bas minggu si lepas teremna si pulung 21 kalak, persembahenna lit buena Rp84.000. Bage pe sektor Kamis, teremna si pulung 16 kalak, jumlah persembahenna lit buena Rp145.000. Minggu enda PJJ ilakoken secara gabungan tuan rumah PJJ sektor Rabu. Bage pe kerna kegiatan PA kategorial, PA Mamre i bas minggu si enggo lewat teremna si pulung 16 kalak, jumlah persembahenna lit buena Rp165.000. Minggu enda PA Mamre tuan rumah Bapa Mika Sembiring. Bage pe i bas PA Moria, teremna si pulung 21 kalak, jumlah persembahenna lit buena Rp116.000. Kari PA Moria tuan rumah Nande Oki Beru Sebayang. Kerna PA KAKR, teremna si pulung 26 kalak, jumlah persembahenna lit Rp77.000. Bage pe kerna PA Permata, teremna si pulung 13 kalak, jumlah persembahenna lit buena Rp64.000. PA Permata i bas minggu si reh enda tuan rumah pengurus Permata. Bage pe kerna kelas baca Alkitab ntah PKBA anak KAKR si pulung teremna 22 kalak, bage pe guru pendamping si pulung empat kalak. Persembahan persepuluhen, enggo ialoken bagin persepuluhen arah senina turangta i bas minggu enda. Pertama, keluarga Bapa Audrey Ginting, peduaken keluarga diakenta Bapa Yon Alberto Ginting, si peteluken keluarga naras Bapa Leri Purba, si peempatken keluarga Bapa Nanda Ginting, si pelimaken keluarga Nande Nopa Beru Tarigan, si peenemken turang seninanta Kelvin Immanuel Sembiring, si pepituken keluarga Bapa Ika Ginting, si pewaluhken keluarga Pertua Bapa Osel Ginting, siwahken turang seninanta Sri Maslina Beru Tarigan, si pesepuluhken keluarga diaken Bapa Frans Tarigan, 11 keluarga diaken Bapa Yola Sembiring, 12 keluarga naras Bapa Klarina Ginting, si 13 turang seninanta Ida Beru Ketaren, si 14-ken keluarga naras Bapa Karyanto Sitepu, bage pe si 15-ken keluarga Pertua Bapa Debi Bangun. Kerina lit buena Rp5.430.000. Tuhan si masu-masu turang seninanta si enggo nehken perpulungen, bage pe si langa muat bagin, mari kita muat bagin i bas nehken persepuluhenta man Tuhan. Enggo ialoken persembahen pengataken bujur i bas turang seninanta keluarga naras Bapa Leri Purba, sen buena ipersembahkenna Rp300.000, Erkiteken keluarga nggejapken pemasu-masu Tuhan, i bas kesehaten, pendahin, kiniteken, ras pe persekolahen anak-anak. Bage pe anak i tengah jabu si tergelar Palerimta Purba, i bas tanggal 28 September 2021 enggo genap umurna 15 tahun. Tuhan tetap si masu-masu ia i bas kiniteken, persekolahen ras pergaulenna. Kelahusenna guna pelayan Pendeta Berta beru Sinukaban STH, kas Natal, kas Alpa Omega, kas KKR, kas Mamre, kas Moria, masing-masing 50.000 rupiah. Tuhan si masu-masu keluarga enda. Enggo ialoken persembahen pengataken bujur i bas turang sinanta keluarga Bapa Gabriel Sitanggang, sen buena ipersembahkenna 500.000 rupiah. Erkiteken keluarga lit i bas pemasu-masu Tuhan, baik i bas kesehaten, pendahin ras pe persekolahen anak-anak. Kelahusenna guna pelayan Pendeta Berta beru Sinukaban STH, kas pertua diaken, kas Mamre, kas Moria, kas Permata, kas KKR, kas PJJ Kamis, bage pe kas Gelora Kasih, masing-masing 50.000 rupiah, bage pe guna kas Natal 100.000 rupiah. Tuhan si masu-masu keluarga enda. Bage pe enggo ialoken persembahen pengataken bujur i bas turang seninanta keluarga Bapa Ika Ginting, sen buena ipersembahkenna 300.000 rupiah. Erkiteken keluarga nggejapken Dibata si masu-masu ia sada keluarga. Bage pe anak i tengah jabu si tergelar Jeninta beru Ginting, i bas tanggal 30 September 2021, enggo genap umurna 14 tahun. Tuhan si tetap masu-masu ia i bas kiniteken, persekolahen ras pe pergaulenna. Kelahusenna guna pelayan Pendeta Berta beru Sinukaban STH, kas Natal, kas Alpa Omega, bage pe kas pembangunan gereja, masing-masing 50.000 rupiah, bage pe guna kas Moria, kas Mamre, kas Permata, ras kas KKR, masing-masing 25.000 rupiah. Bage pe imomoken man banta kerina perpulungen kerna amplop guna pegegehi kas klasista i pepulung wari enda man bendahara PJJ-ta masing-masing. Bage pe imomoken man banta perpulungen, i bas minggu si reh, kita ngelakoken diakonia ku keluarga pertua Bapa Ibrena Manihuruk. Dung ibadah, erkiteken Nora enggo melahirkan secara operasi atau sesar. Bage pe imomoken wari enda, Mamre erbahan bajar guna pegegehi kas Mamre. E maka buat baginlah kita i bas bajar enda guna pegegehi kas Mamrenta. Sabar kita ngketisik, lit piga-piga surat si masuk. Pertama, Lau Baleng 1 Oktober 2021, hal undangen Mupel Mamre Klasis Lau Baleng. Man si hamati kami, BP Mamre Runggun Kutacane. Salam mejuah-juah i bas gelar Tuhan Yesus Raja Gereja. Erkiteken periodisasi pengemurusan Mamre, Klasis Lau Baleng lanai ndekah berakhir, maka silakoken me pemilihen BP Mamre Klasis Lau Baleng periode 2020 seh 2025. E maka arah surat enda, iundang kami kam BP Mamre Runggun, ntah pe utusen menghadiri Mupel Mamre Klasis Lau Baleng, si nilakoken i bas wari Sabtu 23 Oktober 2021, jam 9 seh dung, ingan pulung i kolam renang King Reinhard Lau Baleng, jumlah utusen lit buena telu kalak per runggun. Adangenna 50.000 peserta, termasuk tiket masuk, makan, dan snack. Acara ibadah pembukaan, Mupel Mamre GBKP Klasis Lau Baleng, Pelantikan BP Mamre periode 2020 seh 2025 ras si debanna. Guna ndukung usaha pemerintahta i bas menanggulangi penyebaran virus COVID-19, e maka tep-tep peserta wajib ndalanken protokol kesehatan. Bagenda me undangen enda ipeseh kami man bandu alu pengarapen banci siadiri ras-ras. Tuhan si pedaun alang abad i bas kita nari, i bas kerja samanta si mehuli ikataken kami bujur. Tertanda Ketua Pertua Obed W. Sihombing. Bage pe ipebeteh BP Majelis Klasis Silobaleng, Ketua Pendeta Sejahtera Jonathan Meliala. Si peduaken, Lobaleng, 29 September 2021, hal pengelayasi HUT Moria se-GBKP. Man si nihamati kami Moria Runggun GBKP Kota Cane. Salam i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus si mana gereja, erpalasken kerina si isehken BPP Moria Pusat GBKP kerna perayan HUT Moria i bas tahun enda, e maka lit sayembara ntah pe perlombaen ilakoken secara virtual, e me lomba ertutur ras merangkai bunga dan buah lokal, ntah pe produk daerahta masing-masing. I bas perlomban enda ipindoken maka i bas pelaksanaan lomba merangkai bunga dan buah, kita harus nikapken lima tim per klasis i bas runggunta masing-masing. E maka ipindoken kami segelah, enda enggo itentukenna. Pertama, Moria Runggun Kota Cane sada tim, ipindo dua kalak Moria. Bage pe si pedua, Moria Runggun Perbulan sada tim, dua ka Moriana. Si peteluken, Moria Runggun Lau Baleng sada tim, dua kalak Moria. Si peempatken, Moria Runggun Mardinding sada tim, dua kalak Moria. Bage pe si pelimaken, Moria Runggun Kuta Buluh sada tim, dua kalak Moria. Nikapken sada tim guna jadi peserta i bas lomba merangkai bunga ras buah enda, e maka i bas tanggal 4 iarapken kami maka enggo min isehkenndu gelar-gelar Morianta si banci ikut i bas dahin enda. Bagenda me surat enda isehken kami man bandu, Dibata si masu-masu kita kerina. BP Moria GB Klasis Lau Baleng periode 2020-2025, Ketua Pendeta Linawati Beru Ginting, ipebeteh BP Majelis Klasis GBKP Lau Baleng, Ketua Pendeta S. Jonathan Meliala. Enda kari banci iaturken kita i bas PA Morianta. Si peteluken, Lau Baleng 29 Lau Baleng 29 September 2021, hal undangen mengikuti musyawarah pelayanan KKR GBKP. Si nihamati kami, BPMR dan guru KKR GBKP Runggun Kota Cane. Salam dalam nama Tuhan Yesus. Sesuai dengan program kerja KKR GBKP, maka pada tahun 2021, pengurus KKR se-GBKP akan mengadakan musyawarah pelayanan KKR atau MUPEL yang dilaksanakan pada hari Jumat sampai Sabtu, 8-9 Oktober 2021, pukul 7.30 sampai selesai, tempat GBKP Runggun Lau Baleng atau menginap. Adangenna Rp120.000, makan tiga kali dan dua kali snack. Yang dipersiapkan tempat minum, perlengkapan pribadi, Alkitab, buku catatan dan pulpen, paket internet untuk Zoom, transpor dan harian diaturkan oleh runggun masing-masing. Peserta, satu guru KKR atau pengurus KKR runggun wajib memiliki HP Android. Kami mengharapkan agar setiap BPMR mengutus perwakilannya untuk mengikuti MUPEL ini. Demikianlah undangan ini kami sampaikan bagi kita semua dengan harapan kiranya Allah yang melengkapi kita dengan kasih-Nya untuk melayani Dia dalam meningkatkan pelayanan KKR GBKP. Kehadiran saudara kami sambut dengan senang hati. Pengurus Kebaktian Anak, Kebaktian Remaja GBKP Klasis Lobaleng, Pendeta Dela Pratiwi Beru Barus, S.Th. Mengetahui BPK Lobaleng, Pendeta Sejahtera Jonathan Sembiring Milala, M.Th. Enda momonta, mari ras-ras kita muat bagin kerina i bas momonta wari enda. Turang ras senina, i bas wari Minggu enda, elajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden si 12 tambah sada. Ate Dibata gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhan man teman manusia bage pe man kerina tinepaNa. Arah kebaktin enda ate Dibata mpersingeti kita mulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya geluh si mehuli. Subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 345, siendeken kari ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturan geluh, i bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbanan Dibata. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si bereken Kesah e tetap irakut alu enteguh i bas perdamen. Erpalasken Epesus 4 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-enden nomor 209 ayat 1 seh 3. Pujin man Dibata si jadi usen orat geluhta. Dibatanta enggo nepa kiniraturen geluh i bas kerina tinepa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sada. IsikapkenNa teman geluh rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, toto si waluh, perkaden-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta akan kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, Kita idilo mereken dirinta engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninata, gelah ola ia juru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta guna natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolatna i bas kegeluhenna. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budaya. Andiko ulina perbahanen Dibata i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka, pujilah Tuhan, pujilah Ia, erkiteken enggo ituduhkenNa orat geluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak si nggeluh si mehuli. Sipuji Tuhanta, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 171 ayat 1 seh 3, pandu song leader musik. Kinilangasupen manusia i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekalin tegun geluhta jadi kalimbubu, Enggo nge dia kita mereken dirita ngkelengi ras jujurken tuah pasu-pasu man anak beruta? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi sukut. Enggo nge dia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ola ia juru i bas keterbatasenna. Enggo dia kita metami eranak beru? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru. Enggo nge dia kita mereken dirinta natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambat dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ende-enden. Kitab Ende-enden nomor 440, ayat 1 seh 3, ipadu song leader ras pemusik. Rita pengalami dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng, dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosata. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa, bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Erpalasken Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sipuji Tuhan, erkiteken dosata enggo ialemi alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden nomor 61 ayat 1 seh 3, ipandu song leader ras pemusik. Ngoge Kata Dibata bagen si pemena, ibuat i bas Kolose 3 ayat 12 seh 15. Kami ulangi. Kolose 3 ayat 12 seh 15. Ibuat i bas Perjanjian si Baru, adi seri halamanta i bas halaman 361. Iogeken kami secara tunggal. Kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa, e maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate persadaken kerina alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu, min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sebab guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Seh jenda kata Dibata. Ketuan kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan.